una paloma que está por salir de viaje. Vamos, Marquito viejo nomás. Métale de apuñado. ¿Dónde andará nuestro amigo Alfredo Pérez? Llévele un saludo a ese viejo gaucho, tropillero. Amigo de toda la paisanada, para él y para su señora. Gracias, Alfredo, por tu amistad, por tu fiesta, por tu festival de los Pisafuertes. Un abrazo para toda esa gente gaucha. Para todos estos amigos, por aquí estamos con don Horacio Lorda, que nos está acompañando con la campana, la gente de Sauce, que ha venido a compartir, Ramoncito Cantero, y los Aranda, cuántos amigos que tenemos en este pago sauceño, en la presencia de Cachito Viedo y de toda su gente, que todos los años cuando la fiesta del ternero nos invita a pegar un tajo en su ranchado, maestro. ¡Y por ahí anda el viejo Peña, de los buenos asadores! Le cantan los payadores, entre cuerda y entre leña. Voy a dejar una reseña en la tarde correntina, donde el recuerdo se inclina para el campo improvisado, cuando le comía el asado en el rancho de Molina. Se fue Marquito, sabete junto a Tau, que no quiere arrancarte. Ahí está, arrienta escuela el Feliciano. Papingo viejo, se trata de afirmar. El bellaco no puede ir. Tuvo que saltar el paisano, lo aplaudimos. Era Marco Zárate. Le voy a cantar a Marquito, ese que montó el tostón. De medio cierre falado, allá que está el doblandito. Se quedó despacito y fue linda la topada. Entre cruces y colgadas apuntaba la paleta. Y en una forma discreta termina la jineteada. Marianito Detra se va desde el 1 en la reservada a la vuelta de la marca de Quirós. Pedro Villar se prepara en el palenque 2, en el Caray Octubre de Lumbela, en el palenque 3, el Toto Vila. No, a ver. Brez. Toto Vila va en la desconocida de Torre, la 24. Sí, entonces se viene para el paisano allí. Vamos a ver lo que le depara, pero estamos con el Mariano Detrer. Ya está en el 1 a la vuelta de Quirós. Pedro Villar en el palenque 2, en el Caray Octubre. Cuántas emociones encontradas en el Basto, la gran jornada sabatina. Por el amigo Coto Centurión, que dijo que la anduvo la petiza de José Ortiz. Fue buena, me dijo, recién nos llamaba. ¡Qué topada, che! Ah, ¡qué topada, madre mía! ¡Que termina de contar! Y capaz que esa petiza, hermano, era de andar. Y la señora, mirá cómo escucha los audios que Carlito, le manda el marido. Carlito Flores dice que ganó un asado, bueno, che, la mano de Coto. Allá mandan otro audio de lo que sos más ducho. Y dicen de que ese Coto se está bailando allá mucho. Se va Marianito Detrer, en la reservada a la vuelta de Quirós y arrancó. Ahí está la tornilla. ¡Apa, viejo campero! Una elegancia grande del paisano, la busca la reservada. ¡Apa, le da rienda para que no se venga, no sé! ¡Ah, qué lástima! Entró medio en la tierra alzada y ¡qué bárbaro! Levantaron el aplauso. Mariano Detrer en la vuelta de Quirós. Medio se quedó parado al pisar la tierra arada. Y se ve la lluvia topada el campo. El hombre iba bien sentado con el rebenque en la mano. Y este viento que es paisano abre su cara de pampero. Y así le quebró el talero y este verso es pa' Mariano. Ya va, señores, el 2, está allá el Pedrito Villar, está en el palenque 3 el paisano. Ahí estamos, en el palo 3 entonces, tendría que ser Mariano Brez, profesor. Ahí anda el Charlie Pedrosa, luciendo sus pilchas gauchas. Yo sé que el hombre no es chaucha pa' defender nuestras cosas. Hoy mi guitarra, con sus glosas, le canta por Pelevino, por andar en el camino y entreverarse entre la gente y representar a Corriente y el gaucho nuestro argentino. Fleita, fleita, el de 3. Vamos en la cucaracha. En el 1, Carlos, se viene. En Pañagua, en el 3, teníamos Pedro Villar, teníamos que traer el costero de Ojeda para Mariano Dres, el requecho de Despo para Miel, Daniel Leguiza.
Ya es conocida. Ya arrancó Fiesta, señores y señores. Ya arrancó Fiesta, señores y señores. Ya arrancó Fiesta, señores y señores. En la categoría de abajo, levantando al público con la emoción. Ahí está, un trabajo clarijito del paisano Fleita, la cucaracha y el tiempo. Ahí está el paisano Fleita. Y agarrate, Catalina. Esta es la gente divina que con esto se deleita. Pobre Artusa que lo afeita con la llorona filosa. Vengo a regalar mi velosa para acompañarlo a usted. Y las púas como él, que la usa bien filosa. ¿Cómo están para los consonantes? Parado, como pulga en la